warahmatullahi wabarakatuh. Hana ureuëng ah. Tiga teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi syarrafal anam bi sahibil maqamil a'la. Wa kammalas su'ud bi akrami maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'us bi hujjatil balighah wa husnil bayan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa afdali khaliqatil insaniyah wa asyrafi suratil jismaniyah wa ma'dinil asrari rabbaniyah wa khazaini ulumil istifaiyah, sahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah war rutbatil aliyah, manin darajatin nabiyuna tahta liwa'i fahum minhu, wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumin tub'asu man afnaita, wa sallim tasliman katsira, walhamdulillahi rabbil alamin. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alan nabi. Faqad qala Allahu ta'ala fi ayatil ukhra, wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul mursalin. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Hadirin hadirat, kaum muslimin, kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen banmandum. Buah langkah nyang paleng utama, mari sama-sama geutanyoe tapujoe sidroe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah sampai deungon malam nyoe mantong neutakdirkan geutanyoe udeb dalam agama Islam, mantong neubri taufik dan hidayah lé Allah geutanyoe udeb dalam kalangan ureuëng nyang beriman. Andai kata lé Allah neucabot nikmat iman dan nikmat Islam tersebut, maka dapat dipastikan, tak dapat dipungkiri bahwa pada malam yang mulia raya lagée nyoe rupa, geutanyoe tidak bisa hadir bak teumpat nyoe. Pakon? Karena dakwah dan Maulid Nabi tersebut hanya dirayakan oleh ureuëng-ureuëng nyang Islam dan ureuëng-ureuëng nyang beriman. Terhadap dua boh nikmat tersebut, maka sangat pantas dan sewajarnya kita senantiasa mengucapkan syukur dengan melafazkan lafaz alhamdulillah terhadap nikmat-nikmat tersebut. Di samping nyan, malam nyoe lé Allah Taala ka neutakdirkan, ka neupeudeuh bak kasat mata geutanyoe bersama, bahwa geutanyoe malam nyoe adalah hamba-hamba yang dicintai, hamba-hamba yang disayang lé Allah. Buktinya, phui langkah, mudah bak pikiran, sehingga roh tajak bak teumpat dakwah. Hana mandum ureuëng, hana mandum hamba roh geujak bak dakwah. Pakon? Karena nyang jak bak dakwah nyoe adalah manusia-manusia pilihan, manusia-manusia nyang dipiléh lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian mak neupeugah dalam saboh kata-kata, andai kata geutanyoe geuyue bersyukur terhadap nikmat-nikmat dunia yang Allah titipkan, maka senantiasalah bersyukur terhadap nikmat Islam tersebut. Karena nikmat yang paling rayeuk dalam dunia nyoe mak, geutanyoe hadir daripada hana kepada na. Karena nikmat yang paling besar di dalam dunia nyoe adalah geutanyoe hadir daripada kegelapan kekufuran kepada cahaya Islam yang benderang. Andai kata geutanyoe sibuk, maka sibukilah diri dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka lôn mak secara tidak langsung, lôn merasa sangat bangga, merasa bersyukur terhadap kehadiran lôn tuan malam nyoe bak teumpat nyoe. Pakon? Karena lôn uroe nyoe ka neutakdirkan lé Allah Taala untuk lôn jak tatap wajah-wajah orang soleh, wajah-wajah orang yang taat. Watée takalon Teungku Keuchik seunang até, lupi pikeran. Watée takalon tokoh-tokoh lam gampông luar biasa. Takalon aneuk muda bajée patik hebat that-that. Sang saboh tok ah. Oh, aneuk muda kah? Oh, aneuk muda. Ha, bangga geutanyoe. Watée takalon kaum-kaum mak, tanyoe seunang até. Watée takalon kaum-kaum mak nyang dara-dara, nyang inong-inong tantang na, Sayyidatuna Aisyah bak mata teuh. Seunang até geutanyoe mak. Man peubuet neusyik keunoe Teungku, meunyoe kon jak dakwah, kon lôn jak dakwah ayah ureuëng syik banmandum. Kehadiran lôn tuan keunoe adalah lôn jak cok keberkahan, ketaatan, kesolehan nyang na bak ureuëng droe. Meunyoe taneuk dakwah, peue taneuk dakwah. Karena lôn tuan mantong teungoh beuet, mantong dalam ék beuet. Cuman kehadiran lôn tuan keunoe untuk jak peunuhi undangan panitia. Hana lôn lakée, geutelepon keudroe geuh. Geuyue jak, maka lôn jak. Maka andai kata eunteuk lôn keubah teumpat nyoe, lôn woe keudeh bak dayah Ayah Sop di Jeunieb, tameulakée bak Allah keusalehan, keberkahan, dan ketaatan nyang na bak jamaah banmandum beumeungalir kepada santri-santri nyang na di dalam komplek dayah. Hanya itu yang saya harapkan. Oh, andai kata na lôn peugah haba sikrek dua krek, tameudoa bak Allah Taala. Untaian kata yang diteubiet dari lisan lôn tuan, tameudoa bak Allah, andai kata seupôt, beujeuet keu lampu, andai kata sijuek, beujeuet keu ija limbot, andai kata sakét, beujeuet keu ubat, beujeuet keu peunawa. Beuna manfaat inoe donya, leubeh-leubeh beuna manfaat u akhirat yang menjadikan bekal geutanyoe di saat geutanyoe tameureumpok ngon Allah Taala. Maka mak ayah aduen-aduen banmandum, terhadap nikmat tersebut, geutanyoe jangan pernah kufur. Sebagaimana firman Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum." Andai kata kamu bersyukur terhadap nikmat-nikmat yang ka lheueh neutitipkan lé Allah Taala, maka Allah akan tambah-tambah nikmat tersebut. Umu itu bahagian daripada nikmat Allah. Sampai dengan detik nyoe, di mana tanda geutanyoe bersyukur terhadap umu tersebut? Apakah dengan umu nyan na tapakai untuk beribadah kepada Allah? Apakah dengan umu nyan na tapakai untuk mita ilmu agama? Dengan ilmu agama tersebut kemudian geutanyoe beramal? Karena neupeugah lé Rasulullah, "Tarkut ta'allum minal kabirah," meninggalkan belajar ilmu agama itu bahagian daripada dosa besar. Judi memang dosa rayeuk. Zina memang dosa rayeuk. Upat gob memang dosa rayeuk. Dengki memang dosa rayeuk. Tinggai sembahyang juga bahagian daripada dosa rayeuk. Tapi ada dosa yang tidak kalah besarnya dosa, yaitu meninggalkan belajar ilmu agama. Maka neukheun lé Abu Lais, pada akhir zaman, orang akan berbondong-bondong untuk beribadah. Sangat sedikit ureuëng yang hobi dan gemar untuk mencari ilmu agama. Sehingga meunyoe bak ibadah jeumet, bak mita ileumé ya hana galak. Nyan kata Abu Laits pada akhir zaman. Karena pakon meunan? Karena la tasihul ibadah illa bil ilmin. Han sah ibadah seorang hamba apabila tidak diawali, apabila tidak didasari oleh ilmu. Rukuk, sujud, iktidal, tumakninah bukan praktek nyang takalon-kalon bak gob, tetapi harus berdasarkan sumber ilmu. Maka tidak salah di saat geuék Bapak Keuchik geuharapkan kepada geutanyoe masyarakat untuk tahadiri pengajian, tahadiri majlis taklim, secara tidak langsung geuneuk peugah lé Keuchik, beudôh masyarakat, jak beuet nak sah taibadah. Nyan nyang geuneuk peugah, bukan kepentingan perangkat, leubeh-leubeh Keuchik itu sendiri. Paham kira-kira? Ayo baru mukadimah. Nah, paham kan? Sabab geutanyoe lagèe haba nyang ti Teungku Keuchik na. Lawét nyoe hék dak jeuet Teungku Keuchik. Gaji beu asèe itina han lé jakrong. Gaji beu asèe ikeu murah kapuah han lé kupiah. Maka mak meutuwah, salah saboh nikmat umu nyang geubri lé Allah Taala, Al-Qur'an, nyang meurupakan kalam Allah Taala, nyang geupeutreun lé Allah Taala meulalui Jibrail keupada Rasulullah, nyang meurupakan peudoman udeb geutanyoe hamba Allah, rujukan udeb geutanyoe umat Nabi Muhammad. Persentase, na umu 30, 40, 45, 50. Aci survei, beurapa persen ureuëng nyang gohlom jeuet geubaca Al-Qur'an? Beurapa persen ureuëng nyang na khatam Al-Qur'an? Beurapa persen ureuëng nyang mampu geubaca Al-Qur'an? Jangankan geuneuk baca Al-Qur'an, jangankan untuk geukhatam Al-Qur'an, kadang-kadang qiraah di dalam seumbahyang gohlom sempurna. Meunyoe tapeutreun boh TikTok, takali-kali, tainsafi, tasadari, deuh nikmat umu nyan bahwa umu abéh bak ata hana peureulée. Geutanyoe geubri umu lé Allah Taala, nyang duek bak keudè kupi tinggai seumbahyang bak keudè kupi. Nyang jak u blang tinggai seumbahyang i blang. Nyang jak u laôt tinggai seumbahyang i laôt. Nyang jak u glé tinggai seumbahyang idéh lam glé. Nyang muda-muda bak peugöt pentas dakwah tinggai seumbahyang bak peugöt mimbar dakwah. Man hayeue aneuk muda gampông nyoe, salu teuh bangga teuh, peugah lé Teungku Keuchik jamaah sah han lé ureuëng, lé hana ijak, lé, na beuna beutôi ya. Tapi alhamdulillah, memang meunyoe warga aneuk muda Meureudu nyoe hebat, hayeue. Nyang keudua neukalon, nikmat Allah adalah nikmat rezeki. Rezeki nyoe na dua. Na rezeki beurkah, na rezeki nyang hana beurkah. Contoh, sidroe ureuëng geukeureuja gaji 100 ribée. Seumbahyang jamaah meulimong watée na. Model nyang keudua, gaji siuroe 200 ribée. Seumbahyang jamaah cuma lhée watée. Model nyang keulhée, gaji siuroe 1 juta. Jangankan untuk geujak jamaah, kadang seumbahyang fardu hana. Peurtanyaan mudah jih, toh rezeki nyang beurkah, toh nyang hana? Maka semua tahu, nyang hana beurkah adalah rezeki nyang tamita hana meurumpok jamaah. Neupatéh pih jeuet, hana pih jeuet, neuakui atawa hana, rata-rata ureuëng tinggai seumbahyang bak mita rezeki. Neusadari atawa hana, neuinsafi atawa hana, rata-rata ureuëng tinggai seumbahyang bak geuharkat. Demi siapa? Demi istri. Demi siapa? Demi anak. Maka tidak sedikit seorang suami gagal menjadi penduduk syurga, menjadi penghuni neraka disebabkan oleh istri dan anak. Leubeh-leubeh harta. Sebagaimana firman Allah Taala, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum aduwwul lakum." Beukateupeue lé gata bahwa harta, aneuk nyan adalah musoh bagi gata. Neusambong ayat lé Allah Taala, "Fahzaruhum." Maka berhati-hatilah kalian. Contoh, sidroe ayah geuteubiet. Iteubiet mata uroe geuteubiet gobnyan nyan, geulôb mata uroe, geulôb gobnyan nyan. Bak geujak harkat. Nyang mukat-mukat, nyang jak bak bus, jak bak bus, nyang jadi pembisnis, jadi pembisnis. Semuanya alasan jih peuseunang peurumoh, peuseunang aneuk. Sedikit alasan yang diberikan oleh orang yang mencari rezeki, tujuan jih adalah peuseunang ureuëng syiek. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang ka lheueh meukeuluwarga. Itelepon lé peurumoh neuh, "Pat neuh bang?" "Na pat masjid." "Neuwoe siat, neupuwoe ayam penyet saboh." Lam ujeuen payah tawoe. Geutelepon lé ureuëng syiek, "Pat neuh?" "Na masjid." Kabloe kupi 15 ribèe, oh mak, teungoh kudakwah, kudeungoe dakwah, siat teuk. Itulah gambaran syukur terhadap harta geutanyoe. Maka neukheun lé sidroe wali Allah, jika peureulèe udép seunang, peuseunang ureueng chik. Jika peureulèe mudah rezeki, meuseudeukah beu le keu ureueng chik. Karena itulah koridor geutanyoe dalam syariat. Meunyoe peureulèe bahagia, peubahgia ureueng chik. Meunyoe peureulèe udép dalam keadaan seunang, happy, hana bermasalah, peuseunang ureueng chik. Rezeki beubeurkah, bermanfaat untuk agama, bermanfaat ke masjid, meunasah tempat-tempat pengajian, maka perbanyak sedekah kepada masjid, kepada ureueng chik. Nyan konsep bahagia geutanyoe nyang geutawarkan lé Rasulullah. Pernah satu ketika, kejadian dalam masa sahabat Rasulullah. Geubeudôh sidroe ayah, geucu harta aneuk. Geubeudôh aneuk tersebut geujak lapor bak Rasulullah. "Wahai Rasulullah, ayah lôn ka geucok harta lôn." "Hôi ayah gata keunoe," neukheun lé Rasulullah. Neutanyong lé Rasulullah, "Peue beutôi gata tacu harta aneuk?" "Beutôi." "Tetapi na alasan, wahai Rasulullah." "Peue alasan?" "Jameun Rasulullah watèe lôn lam masa jaya, lôn bloe pakaian keu aneuk, lôn bi teumpat tinggal keu aneuk, lôn peuseunang aneuk, lôn bi keundaraan keu aneuk. Udép droe ku lam susah, kupeuseunang aneuk. Di saat lôn, wahai Rasulullah, ka jatuh dalam kemiskinan, ka jatuh dalam keterpurukan, aneuk lôn ka jeuet keu pengusaha, aneuk lôn ka jeuet keu pembisnis, ka sukses dalam bidang ekonomi. Jangankan inak bantu lôn, meutelepon itanyong keadaan hana pernah." Maka peue neuseuôt lé Rasulullah, "Wahai sahabat, ubena harta aneuk gata cu babeh, nyan hak gata." Nyan masa Rasulullah. Nyan bersyukur terhadap nikmat rezeki nyang geubri lé Allah Taala. Model nyang keudua tasurvei lom. Geutanyoe na harta uroe nyoe sekian. Padum persen nyang na bermanfaat untuk akhirat dan berapa persen habéh bak sesuatu nyang hana peureulèe. Seudeukah keu peurumoh nyan luar biasa, bagaikan berjihad fi sabilillah. Meuseudeukah keu aneuk nyan juga tidak sedikit pahala jih. Meuseudeukah keu ureueng chik juga luar biasa. Tetapi nyang habéh di luar nyan, ke mana harta geutanyoe ta-invest? Apakah ke masjid, ke meunasah, ke tempat pengajian, fakir miskin, aneuk yatim dan sebagainya? Aci survei. Nabi Allah Sulaiman alaihissalam termaktub dalam sejarah-sejarah bahwa orang yang kaya harta raya. Cukup jai harta Nabi Allah Sulaiman. Melebihi harta kekayaan Nabi Ayub alaihissalam. Tetapi Nabi Allah Sulaiman dalam satu riwayat 500 thon teulat tamong syurga. Pakon? Treb bak geuhisab harta. Dari mana? Kamu bawakan ke mana harta? Kiban cara mita? Leubeh-leubeh udeb bak akhé zaman, di mana pada zaman itu riba sudah intisyar. Meusipreuk harta riba. Ureueng praktek harta riba cukup jai. Péng perjudian di mana-mana. Hasil narkoba juga luar biasa. Manipulasi juga tidak sedikit. Tidak ubah jih meunoe peutanyaan. Soe keuneuk peuseulamat generasi muda nyang ka terjebak dalam péng perjudian? 1B 40 ribèe, 20 ribèe, 30 ribèe, 80 ribèe. Na nyang teungeut lagèe, nyang teuh HP lagèe camat peugah bunoe. Hana peureulèe tajak jaweueb, langsong geujaweueb lé Rasulullah, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Setiap darah, daging, tulang belulang yang bersumber daripada harta haram, maka neraka adalah tempatnya. Di saat diri geutanyoe hana sepakat dengan ilmu, hana sepakat dengan ibadah, aneuk geutanyoe batat-batat, ijak beuet han item, ijak sikula han item, aci survei, makanan nyang geutanyoe pajoh, minuman nyang geutanyoe jieb, halal atau haram. Ya, lewat harta nyan na bersyukur lé? Ha, kiban? Hai mak, andai kata lé Allah Taala geucok gasien teuh, nyan mungkin wajah nyan hana glowing lagèe malam nyoe. Hana mungkin ék tabloe MS Glow nyoe, MS Glow jih meunyoe lakoe hana péng. Na neubersyukur, mak? Hai, na neubersyukur? Mak. Hai. Pakaian nyang lakoe bloe, Wardah nyoe, Wardah jih, MS nyoe, MS jih, na bersyukur terhadap lakoe? Nyan, ya, soe bloe nyan? Hai ladôm na cit lakoe meunoe mak. Peureulée peurumoh beu lam perawatan. Tetapi di saat geuteupeue harga perawatan, langsung geuseuôt, "Adik leubeh cantik alami." Ai, nyan ka jeuet keu tabiat droe kamoe ureuëng agam. Nyan nampak peugét nyan. Leubeh gét adik udeb apa adanya. Nyan teumbang tak boh lip-lip nyoe budak-budak nyoe leubeh alasan apa. Ka. Nyan bersyukur geutanyoe terhadap harta supaya nak geutamah-tamah nikmat lé Allah Taala. Ha. Nan deungoe lé. "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Andai kata geutanyoe kufur terhadap nikmat Allah Taala, umu abéh bak ata hana peureulée, rezeki abéh bak ata hana manfaat, geutanyoe kufur terhadap nikmat nyang geutitip lé Allah Taala, maka tunggulah kehancuran dan malapetaka. Maka lôn sangat tertarik watée kukalon aneuk muda gampông nyoe luar biasa that. Hayeue that-that. Tameudoa bak Allah Taala, aneuk muda gampông nyoe beujeuet keu contoh aneuk muda gampông laén. Neukalon seumangat bak dakwah. Jareueng tareumpok aneuk muda nyang seumangat bak dakwah lagée gampông nyoe. Gampông laén na cit. Tapi nyang lagée gampông nyoe, nyoe beda that. Keunong bajée seuragam. Nyan sah hana rah-rah meuli bunoe beungoh, ha. Hai pajan tadée ya, meunyoe tarah bunoe beungoh pajan tadée ya. Hayeue nyan tinggai peugah bak geuchik, tamah lom bajée nyan, sapo-sapo teuk. Bék hampa sagai teuk, pesta pih nyan, maulid pih nyan. Sagai. Hai pulang lagée geuchik tanyoe, neukalon wajah ureuëng geuh akai jeuet tamusyawarah jih. Man gak peugah meuseu, gampông geutanyoe geupeugah lé camat bunoe, na oknum-oknum nyang iweng chip, lakée meuah Pak Camat, ilôn patéh. Hana patéh. Hana aneuk muda gampông nyoe nyang weng chip gampông nyoe bak geuchik. Hana. Teungku Camat, hana. Nyang weng-weng chip gampông nyoe awak gampông laén nyang duek nyoe. Awak nyoe sabai jak gampông gob. Ker-ker that ureuëng gampông nyoe. Keuchik bereh, camat luar biasa. Ha? Memang jih meunan, taneuk kalon saboh-saboh gampông bereh atawa hana, nyan takalon ju peurangkat nyan bereh. Meunyoe peurangkat bereh, nyan teutap masyarakat bereh. Meunyoe peurangkat gampông hana bereh lam gampông nyoe, nyoe masyarakat han ijak bak dakwah. Hai kalon muka peurangkat luwa jih. Hai kalon, pulang beungéh keu keuchik, ikei han kujak bak dakwah, na keuchik ju tenda ikeu. Lagée nyan ju. Hai tanyoe pribadi ka meunan meunyoe ka beungéh keu ureuëng. Hai kalon ikei muka jih luwa ku. Man dakwah, kudong luwa keudroe ku. Hai, sama. Kan berarti nyang dong-dong luwa nyan ureuëng beungéh keu peurangkat ke, nyan gampông gob. Bék salah surah hati. Payah peugah jeulaih-jeulaih. Maka hai mak meutuwah, hai ayah banmandum, aduen-aduen lôn asoe syeuruga. Maka ilôn watée kukalon aneuk muda gampông nyoe jujur kupeugah. Sang-sang Saidina Ali di mata ku. Sang-sang ho nyang ijak kan Al-Quran saboh. Pat nyang iduek dipeugah masalah geuma wahyu ilahi. Berjihad fi sabilillah. Mari geutanyoe bék tinggai sembahyang. Mari ya, seolah-olah meunan gambaran teukalon aneuk muda inoe. Man pat beda si Ali gampông nyoe ngon gampông gob. Si Ali gampông nyoe kupi uneun bak jaroe uneun, kupi bak jaroe uneun, chip bak jaroe wie. Nyan inan dali. Hai, piôh, kaseb, nyang pulang ukeue uroe teuk na Qatar, bék kajak tanyong skor bak kée putéh peue itam tampa keuh. Bék meunan, bék pajoh-pajoh harta hareuem. Tanyoe meunyoe tapajoh harta hareuem, hai taibadah. Tanyoe meunyoe tapajoh harta hareuem, hana galak keu ibadat, hana galak keu ileumèe. Brat bak peurasaan. Kareuna harta hareuem nyan jeuet keu kuto até. Watée ka kuto até, kreueh até. Watée kreueh até, maté até. Watée ka até maté, nyoe hana galak keu ibadah. Peureuseh lagée moto maté meusen. Ubena komponen-komponen, elemen-elemen nyan hana sinyawa lé, hana meunyambong lé. Lampu sen han udeb, uneun han item, uwie han item, jak ukeue han item, jak trép han item, berdiri pada tempatnya. Meunan lah gambaran geutanyoe até teuka maté. Maka jaga até nyoe bék sampai maté. Hana péng, hana peue-peue, nyang penting até teuh beugleh. Gasien hana masalah. Karena ie saboh blang, ie tueng sembahyang tetap saboh timah. Kiban masa depan, kayak masa belakang. Kiban singoh, lagée baroe, selesai udeb. Nyang penting beuet na geutanyoe, sembahyang hana tinggai. Ka beres udeb. Nyang meunan bék sibok pike keu harta, beuet hana nampak, sembahyang pih hana. Muphom, eh? Mak, ai, na deuh nikmat harta nyang geubri lé Allah Taala keu geutanyoe? Na deuh, mak? Andai kata mak geucabot rezeki nyang geubri lé Allah Taala, mungken watée taéh ka bulut meunyoe ujeuen. Bintéh rumoh rurung, itu beureukat kareuna seumangat lakoe geutanyoe bak geuharkat, geumita raseuki, geupuwoe hareuta u rumoh, kadang kala droe geuh hana geuseumbayang, bak geupeuseunang peurumoh dan aneuk, peue teuma nyang geuharab. Hana geuharab laén mak, nyang geuharab saboh sagai, lakoe peurumoh beutaát keu lakoe. Nyan sagai nyang geuharab. Boh ka keuneuk tanyong bak droeneuh ayah. Ayah, idroeneuh nyang mita raseuki uroe malam peue teuma neuharab bak peurumoh neuh? Berani jawab enggak, sis? Hah? Na neuharab harta beumeulimpah ruah bak peurumoh? Tidak. Nyang kuharab seolah-olah geukheun lé lakoe, wa nyang kuharab sikrek sagai. Watée kuwoe rumoh beuseunang até. Bék watée tawoe rumoh san-san lam darurat militer. Nah, entah tengok. Lah lauta tu tadi. Mai geutanyoe hék tawoe keureuja. Meuleuhop gohlom tarah bak gaki. Inoe hat neuwoe ram deh ka lheueh maghrib. Maka lôn ngat mak teuingat saboh riwayat hadis. Dalam saboh hadis neupeugah lé Rasulullah mak. Fa innal mar'ah, maka bahwa sungguh sidroe ureueng inong nyang durhaka keupada lakoe. Kiban makna durhaka keupada lakoe? Nyoe teungoh kupeugah nikmat bersyukur ilée. Nyoe kasus nyoe nyang akan kudakwah ke depan. Karena jih sigohlom dakwah peugah kasus ilée. Sidroe ureueng inong mak pernah masa Rasulullah nyan geuibadat uroe malam, geuseumbayang duha pada beungoh uroe, geuseumbayang tahajud sipeurlhée malam. Di saat gob ka abéh teuleulap tidur, gobnyan geubeudôh geujak tueng uduk, geuseumbayang tahajud dua boh rakaat. Lheueh geuseumbayang tahajud geubaca Al-Quran, geubeuzikir keupada Allah Taala. Watée ka trok watée beungoh, geucok silop, geusok geujak bak kama manoe, geutueng uduk, geuseumbayang duha dua boh rakaat, geumeudoa keu lakoe beumudah raseuki, beuseuhat badan dalam mita raseuki. Tapi peue teuma salah geuh? Sikrek sagai. Watée geupeugah haba sakét teuh lam ukée ceumeukam. Peue teuma geuseuôt lé Rasulullah, "Dakhalan nar." Maka masuk dia ke dalam neraka. Mak, ibadah geutanyoe kon bak rukuk sujud nyan keu lakoe teuh. Rugoe neuibadat uroe malam neuikot majlis taklim phul meusiminggu, tapi akai meubék tabeurubah. Lagée-lagée that sabe. Nyan nyang na jak beuet, meunyoe hana jak beuet, krak lom. Hai dum na jak beuet beuna akai. Geusurah lé gurée, geutanyoe beuna taát keupada lakoe, bék tadeuet-deuet lakoe, beusopan tapeugah haba ngon lakoe, bék takheun meurangkapeue keu lakoe, bék talakée sesuatu nyang hana sanggob ibri lé lakoe. Nyan teungoh geudeungoe sagai kok gét tahe bak geudeungoe surah. Gohlom geusuet silop trok rumoh, "Bang, na neubloe jilbab lôn." Ya, kucuti nyan meunan akai. Kamoe ureueng agam, watée na meujok, hana payah jak lakée-lakée. Maka wajar takalon ureueng agam lakoe-lakoe bak keudai kupi tahe meunan. Oh, nyang geujak jaroe u likot. Nyoe meunoe. Nyan meunyoe tasurvei bali deuek lé peurumoh nyoe. Kon hana ijok péng BLT. Kon hana uroh péng prakerja, PKH nyoe PKH jih kon. Bali deuek lé peurumoh. Bibi raneuk lakoe hana tanggong jaweueb. Ka hana tanggong jaweueb, hai nyoe tiep teungoh hana péng. Iba hana péng neupiep rukok mak nu. Ka meunan nyan péng BLT. Péng-péng BLT ulôn jeuet tapleh bukan cok keudroe. Allahu Samad. Maka mak, bersyukurlah terhadap lakoe geutanyoe, syukuri. Nyan ayat mak, perintah Allah Taala kepada geutanyoe. Maka geujadikan ureueng inong nyoe peuet boh model penghuni syurga, peuet boh model menjadi penduduk neraka. Yang menjadi penghuni neraka yang pertama adalah takaffala ala zaujiha. Sidroe ureueng inong geupeubrat lakoe geuh di luar kesanggupan. Watée takalon lakoe, si meucuh kheun. Watée geuludah babah ka ukeue lé po, meulempet-lempet keudeh bak ujong gaki rhot. Nyan ban ka leumoh lakoe. Ih, peurumoh, bang jilbab, bang bajée, bang silop, bang tah, bang kacamata itam. Sabai peurumoh tanyoe asai ka na péng lakoe BO ka keuneuk kacamata itam. Jak-jak ka laén. Ya, ya, ya. Kon ureueng inong gampông nyoe, ureueng inong gampông gob. Nyang keudua, mak, ureueng inong menjadi penghuni neraka. Lisan geuh, lidah geuh, menyakiti até lakoe. Asai ka peugah haba, sakét até lakoe. Maka WhatsApp ureueng inong nyoe lhèe boh model. Nyang peurtama, ureueng inong nyoe egois jih. Egois. Beutôi bukan? Jujur mantong. Kon. Ka hom neuh, boh nyoe, boh kon. Terserah. Nyang keudua, ureueng inong nyoe gobnyan leubeh geupeuntingkan droe geuh ngon gob. Hana peureulèe jak peureumeun heuet lakoe hana trok, nyang peunteng heuet droe geuh beutrok. Ateueh nama heuet peurumoh gohlom trok, artinya heuet droe, nyan teupeugah haba beujeuet-jeuet deuh. Pulom awai-awai buleuen, meunyoe geutanyoe jak kantor, diurot teuh. Iceupet-ceupet badan teuh. Ka lheueh neucok gaji bangoh, ka. Pertengahan buleuen, teungoh takém-kém ka payah taklik. Maka droe nyang muda-muda nyang gohlom ka meukawen bèk kajak hayal nyang kon-kon. Seolah-olah geutanyoe meunyoe lheueh tameukawen udép seunang, na soe taguem bu, na soe seumeurah. Hai nyang muda-muda, meunyoe na kateumok keudroe kapajôh, meunyoe hana kateumok kateundeuk. Bajèe meunyoe na karah kasôk. Meunyoe hana kakeuh kasôk bajèe sot lagèe bajèe paték nyan. Bèk kajak hayal nyang kon-kon. Geutanyoe lheueh tameukawen udép seunang geutanyoe. Upload foto dalam tahun pertama, tahun kedua, engkaulah suamiku yang terbaik. Memang Allah tidak salah memilih pendamping udépku. Gohlom karasa i kah tabung gas ngon token listrik meusigoe habéh péng meusineuk tan. Tatrot-trot. Gohlom tapeurasa. Taeu nyoe. Gob nyang ka lheueh meukawen taeu nyoe kan. Healing keunoe, healing keudeh kan. Jak bak soe zoya nyoe, jak bak soe zoya jih. Jak beulanja bak Alfamart. Jak beulanja bak Alfamart, meunyoe mutang teutap bak kios gampông. Heuh. Nyan kai ka tabiat nyan. Asai ka na péng bacut, ka lheueh keumukoh ka jak u Bireuen. Jak bak soe zoya, jak ék lift. Keudroe ka salah ék. Gob itreun tanyoe taék. Ai buet inoe gampông meunan na buet laén si buet cacah ateueng blang. Keudroe ka tajak ék lift. Gob itreun tanyoe taék. Viral bak TikTok. Mak. Hai taneuk dakwah pun taneuk dakwah. Majelis taklim udép, dumpeue udép. Tetapi nyan keuh nyan kukeuchik, lakèe meu'ah cakap gurèe-gurèe lôn banmandum. Dok ingin lôn peugah haba ngon masyarakat droe siat. Ureueng droe dak lakèe izin, hana peue-peue. Ha. Ka. Hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka mak, bèk sagai-sagai tutur kata kasar kepada lakoe geutanyoe mak. Bèk. Oh geutanyoe lakoe, jika peurumoh geutanyoe kasa-kasa, brôk akhlak, sabar. Umar bin Khattab radhiyallahu an pernah geukisahkan bak-bak majelis taklim, bak-bak pengajian. Umar bin Khattab masa nyan kon sidroe khalifah. Geubeudôh lah sidroe sahabat, geunak peugah masalah peurumoh geuh bak Umar bin Khattab, nyang seumaken uroe seumaken beutré akai. Watèe na péng lakoe sagai, teusinghé-singhé, teukhém-khém, kôb seunang udép. Ban hana péng, iseueb lakoe, memang na, ikèe teulah keu lôn meukawen ngon droeneuh. Mai lôn ka hana kupakat, kah pakat plueng jameun, hana kupakat ilôn. Geurencana na lapor bak Umar bin Khattab. Ban trok keunan bak babah pintoe rumoh Umar bin Khattab. Gohlom geukeutok pintoe, deuh geudeungoe bahwa peurumoh Umar bin Khattab, yaitu Rahmah, meunyoe hana salah nan, teungoh neuomelin Umar bin Khattab. Teungoh neupép-pép neukheun beurangkapeue keu Umar bin Khattab. Keudroe tanpa basa-basi sahabat nyoe, hana jadèh geukeutok pintoe, geuputa keue, geubeurangkat geuwoe. Lam peurjalanan geuneuk woe geuteubiet lah Saidina Umar, deuh geukalon geuhôi teuh. "Wahai sahabat, ta'al! Hai sahabat lôn, keunoe lé." "Peue na hai, pakon tabalek ju hana tateumong?" "Meunoe, wahai Umar bin Khattab. Reuncana kan kunak peugah masalah peurumoh ku beu. Peurumoh lôn meunoe, Umar bin Khattab, hana saba lé. Gadôh kan jak eu contoh bak peurumoh gob nyang udép seunang. Ilakoe gob wajar peurumoh seunang, na péng jih. Lakoe geutanyoe lé gasien, seb syarat gasien lom. Hana saba meubacut, wahai Saidina Umar. Man watée kukalon peurumoh droeneuh, ideuet droeneuh, rupa jih leubeh parah nibak peurumoh lôn. Peue geuseuôt lé Umar bin Khattab, "Wahai sahabat, na kateupeue lé gata? Peurumoh lôn nyoe le that jitanggong beuban lôn. Nyang jataih seumeurah lôn ka seumeurah lé jih. Nyang jataih magun lôn ka magun lé jih. Nyang jataih peugah-peugah ruti lôn," kheun Umar bin Khattab, "tapi ka peugah lé peurumoh lôn. Nyang jataih bi susu keu aneuk adalah lôn, tapi ka bi susu lé peurumoh lôn. Begitu juga dengan aktivitas-aktivitas yang lain. Karena nyan keuh, maka di saat salah ureueng inong, boh sigoe kata-kata atawa buet, sabar. Nyan sika ureueng pungo bèk sabe pu. Hai mar'ah kal junun. Ureueng inong nyoe lagèe ureueng pungo. Makna ureueng inong lagèe ureueng pungo, pikeran gobnyan paneuk. Gobnyan teungoh karueh na peulai teupeue gobnyan. Neucre ku keudeh, taleuek padum sa, bèk sa, lhèe ju seuôt. Karena memang itulah perempuan. Maka droe keu muda-muda nyang dara-dara rencana keuneuk meukawen, kajak kursus ilèe tentang pernikahan. Toh kewajiban keu peurumoh, toh kewajiban keu lakoe. Han jeuet tapeusalah cit peurumoh. Sabab lawét nyoe le lakoe lagèe lakoe tom dum. Hana tanggong jaweueb meulimong lé meukawen. Peurumoh inan daster-daster sot hana gantoe-gantoe. Rukok 29 ribèe, daster 28 ribèe saboh. Tapi peurumoh daster geutanyoe sapai paneuk takue raya meugantung lom. Watèe ibeuet meunoe deuh bulèe geutiek ka lagèe ôk awak bulèe. Na Rexona ideh lam kama manoe, watèe iboh han tem puta lé bola nyan. Ka payah cilèk i babah. Lakoe pat peubulak-bulak asa rukok ideh bak keudè kupi. Na neujak beuet majlis taklim bunoe, na kok mangat beuet bunoe. Puta surah. Alah ka tuwoe, dah tian na geujak bak keudè kupi keudua. Bèk meunan. Maka mak beuseunang até keu lakoe beuh. Beugöt akhlak keu lakoe. Memang taakui beuban geutanyoe ureueng lakoe teutap bak ureueng inong. Hana péng hana masalah. Meuseu mandua dah hana péng. Peurumoh bak sagoe nyan, geutanyoe bak sagoe nyoe. Takheun lé geutanyoe, ilôn hai kuseuk keunan, gata hai taseuk keunoe. Udép di lam seunang. Mudah aja tu masalah. Dan bersyukur terhadap nyan, mak. Nah. Oh, berbicara aneuk. Takalon aneuk geutanyoe uroe nyoe. Uroe nyoe le that aneuk geutanyoe nyang ka dalam pendidikan agama. Baik di Ummul Aiman Sani, atau bak Ummul Aiman Salasa, atau bak Ummul Aiman Indu ideh. Rata-rata aneuk geutanyoe lam pendidikan. Baik di dayah Ayah Sop, di dayah Mudi. Karena pakon? Karena memang ayah dan mak ka cerdas bak piléh pendidikan keu aneuk. Hana peue ureueng tajak fokus pendidikan keu aneuk teuh sikula tok. Jareueng. Jareueng takalon sidroe ayah geufokus sikula tok keu aneuk, ka jareueng. Rata-rata uroe nyoe aneuk geutanyoe bak dayah. Bak dayah jak beuet, bak dayah ijak sikula. Itulah bentuk syukur geutanyoe terhadap aneuk-aneuk geutanyoe. Dan rata-rata aneuk geutanyoe ka leubeh carông ketimbang geutanyoe jameun. Neukalon nyoe contoh. Nyak, keunoe sidroe. Ah, jak keunoe. Na can gagal contoh sang. Aneuk geutanyoe ka carông-carông ka lam pendidikan. Andai kata nyang beuet Al-Quran bunoe geutanyoe aneuk geutanyoe kiban bangga. Oh, kon aneuk geutanyoe, tajadikan meulintèe geutanyoe. Oh, meuseukana, tayue tamah. Lagèe nyan nyang tamita meulintèe udép. Bèk gadôh miseue meulintèe tanyoe kaya. Ikeureuja ideh bak Semen Padang i Banda Aceh, buet peubloe-pulo semen Andalas. Aneh. Cemen that. Tamita aneuk teuh meulintèe saboh na i dara i rumoh meulhèe tapeukawen ngon teungku saboh. Bèk mandum ngon toke. Watèe maté saboh Surabaya, saboh Jakarta, saboh Medan, meusidroe hana rumpok kalon mai. Na teungku inoe meuwèt-wèt ngon Honda Revo nyang rhot plat keunan silop lili ganyang phon trok. Asai ujeuen malimoe neuk gaki keudeh ukeue. Udép seunang. Hai mak, na deuh lé meunan. Boh ka nyoe keuneuk tanyong bak droen, "Mak, soe bangga neupeukawen aneuk ngon teungku ketimbang toke?" Hana patéh kèe. Soe bangga meulintèe neuteungku ketimbang toke? Toke neubayang Jumat, na péng. Droeneuh udeb lam seunang, ibloe incin, ibloe kalong, ibloe subang, jameun subang siblah tinggai. Sôk lé beulanoe, sôk lé beuladé, bèk dok punyueng. Kai pinjam lé lakoe teuh peugöt, jih peulara nitek bah. Keu modal nitek. Kabi siat jeulamé gata tapeugöt modal nitek. Keudroe banjir. Aneuk nitek empeuen-empeuen sigoe hanyut. Subang siblah tinggai. Sidara ka rayeuk. Pulom na aneuk dara lé-lé nyoe. Kok tari-tari, kok gleh-gleh. Pakon? Karena ka udeb dalam sebuah zaman nyang geupeunan deungon zaman era global. Udeb geutanyoe bebas, tanpa batasan udeb. Geutanyoe di Meureudu, tapi jeuet taakses keudeh u Amerika. Jeuet taakses keudeh u Dubai. Sehingga aneuk dara uroe nyoe takalon gleh-gleh, tari-tari, lagak-lagak, sopan-sopan lom, berakhlak lom. Pakon? Karena udeb ka dalam ileumèe agama. Oh, na sidroe-droe nyang batat, nyan pane na adat masa Rasulullah pih na, apa geulom Abu Lahab. Oh, berarti meunyoe meunan neupeugah Teungku, berarti ayah geutanyoe gagal. Kiban cara tapeugah gagal? Awak nyoe na mi rumoh. Nyoe mantong mirah punyueng, jih ka mulai mirah lom. Hanjeuet takheun ayah gagal. Oh, droeneuh ayah gagal, hana mampu neujok aneuk bak pendidikan agama. Hana neupeutuléh aneuk ileumèe agama. Beungèh ayah takheun gagal. Oh, bèk neukheun gagal Teungku, awak nyoe lapa nikah. Hai, meunyoe nyan kadar sukses atau gagal seseorang, awak nyoe pat lam uteuen, meunyoe musém-musém ujeuen, sigoe céh, meunyoe paih 12. Tapi meusidroe hana jeuet keu ureueng. Man 12 jeuet keu bui. Nyan contoh. Tapi mak, alhamdulillah, pokok jih luar biasa lah ureueng droe. Bangga lôn, teunang até lôn. Ya? Ya, hebat, hayeue. Maka hai mak meutuwah, ho ka trok tanyoe? Ya, neukalon. Ho ka trok. Ureueng droe deungon dakwah meunyoe rhot droe ka hana meuho sambong. Mak, ilôn hana pakon keu ureueng inong, lôn peugah naseuhat, mak. Pak, nyang keudua bunoe, bèk sagai sakiti lakoe deungon lisan, bèk, mak, beuh. Bersyukur terhadap lakoe tanyoe. Dek, peue na, bang? Uroe nyoe hana sapeue na, hana geubri rezeki lé Allah. Hana peue-peue, bang, na ata baroe mantong. Oh, ata baroe pih tan, hana peue-peue, bang, adek puasa. Geuseuôt lé lakoe sama dua teuh. Udeb teuh lam teuntram. Tacok aneuk teuh lam dayah. Ideh lam dayah, ibaca Waqiah, iseumbahyang duha, iseumbahyang tahajud, imeudoa keu yah, imeudoa keu ma, beumudah rezeki, ka abéh udeb. Na aneuk teuh agam-agam peuet droe, keubah lam dayah meudua droe, jeuet keu toke sidroe, jeuet keu preman sidroe. Nyang preman nyan ijaga aduen nyang ka kaya, dan ijaga aduen nyang ka jeuet keu teungku. Ka jeuet. Bèk peuet man peuet lagèe raka tayang. Saboh bandar chip, saboh bandar PUBG, saboh bandar tu, tu, tu. Tapi memang rata-rata meunyoe aneuk miet Meureudu tahfidz dum ah. Hafidz Quran dum ah. Ha, bereh. Hafai ju Quran mulai 10 ju, tapi bèk tuwoe jak beuet. Bèk hafai Quran jeumot beuet dan tupuk. Karena ureueng hana geuhafai Quran han tamong lam nuraka. Tapi meunyoe hana glah fardhu ain, fikah, tauhid, tasawuf, muboh-boh lam nuraka hana sweeping. Paham kira-kira? Paham, ah? Paham. Maka kemudian, mak, terhadap lhèe boh nikmat nyan, mak, sangat pantas dan sewajarnya geutanyoe senantiasa mengucapkan alhamdulillah. Sehingga pujoe nyan merupakan doa yang pertama nyang neupeurunoe lé Allah Taala kepada Nabi Allah Adam phon. Di saat Nabi Allah Adam geupeutreun lam bumoe nyoe, geulakèe doa sikrek bak Allah Taala, "Wahai Allah, neubi doa sikrek keu lôn, beuseulamat keu inoe donya, beuseulamat keu akhirat." Geupeurunoelah Nabi Allah Adam sikrek doa, yaitu, "Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah." Soe nyang tem baca nyan lhèe goe, lheueh asa dan lheueh suboh, insya Allah udeb inoe donya seunang, óh lheueh maté juga akan seunang. Nyang penting tanyoe payah tamita cara-cara supaya udeb teuh lam teuntram. Tamita solusi udeb teuh. Nyan pane na hék that baca-baca nyan. Su hana payah bloe, igoe hana payah sewa. Kecuali tamupat. Meunyoe tamupat kan payah peureulèe teunaga, taseutôt ngon lé phon untuk ureueng deungoe. Sabab pane na ureueng mupat sidroe pungo. Sidroe geumupat meusuri nyan geubeuet ju ija-ija krong. Pane na meunan. Hana meunan. Kemudian, rahmat dan sejahtera. Bèk lé nyang phon na muphom mak. Bèk lé talanjut na muphom, ata ka lheueh peugah nyan na muphom. Puta kesimpulan. Ha, neu, muphom. Sabab ureueng jak dakwah nyoe lhèe boh model jih. Na nyang pura-pura deungoe muphom sikrek dan. Putra bunoe geupeugah bak dakwah, ho sikrek dan muphom irok. Na nyang model keudua geujak dakwah muphom tapi hana geubeuet amal. Nyang keulhèe geujak bak dakwah muphom dan geubeuet amal. Maka nyang peurtama mak, keusimpulan. Geutanyoe peurumoh beusyukur teuhadap lakoe. Lakoe dan peurumoh beusyukur teuhadap umu, harta, aneuk nyang geubri lé Allah Taala. Nyan nyang peurtama tarék keusimpulan. Kemudian rahmat dan sejahtera sama-sama kita limpahkan kepada baginda kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang merupakan asal segala nur-nur ciptaan Allah Taala. Allah ciptakan Nabi Allah Adam dengan serpihannya Nur Muhammad. Allah ciptakan lat batat kayèe batèe, cangguek purèe, trok bak iték angsa, itu bahagian daripada Nur Muhammad. Laulaka, laulaka, andai kata bukan karena Nur Muhammad, maka Allah tidak akan ciptakan selain daripada nur tersebut, artinya daripada Muhammad itu sendiri. Neukalon mak kemuliaannya Muhammad. Di antara banyaknya kemuliaan Rasulullah, geupeumulia geutanyoe umat Nabi Muhammad. Neukalon bak wajah geutanyoe maséng-maséng. Ya, neukalon, neutatap mak bak wajah droe maséng-maséng. Nyan bak wajah geutanyoe na ukiran nama Muhammad nyang geu-ukir lé Allah Taala deungon sangat cantik, deungon sangat bagus. Pada muka geutanyoe na nama Muhammad, pada dua mata yaitu mim, pada idung ha, pada dua bibir mim, pada dagu dal, Muhammad. Maka hanjeuet takheun keu umat Nabi Muhammad, ikèe han ukalon muka kah luwat ku. Hanjeuet. Pakon? Karena ada wasaf kemuliaan pada wajah umat Nabi Muhammad. Oh, kisah nyang keudua neukalon. Di saat Nabi Allah teungeut, ban neutreun dari mimbar, tiba-tiba Nabi Allah Adam teungeut. Lam teungeut nyan mak, Nabi Allah Adam geumeulumpoe lah keu sidroe ureueng inong nyang cukôp brat that-that tari. Nyang tari ureueng inong nyan meulebihi 1000 droe bidadari. Siapa perempuan dalam mimpi Nabi Allah Adam? Itulah Ibunda Hawa. Kemudian geucoklah teuleueng rusok lam saboh riwayat, teuleueng rusok Nabi Allah Adam nyang blah wie. Geuciptakan Ibunda Hawa. Ban jaga teungeut Nabi Allah Adam, geukalon ureueng inong nyang tari bunoe lam lumpoe ka na di sampéng Nabi Allah. Tiba-tiba meugraklah jaroe geuneuk mat ureueng inong nyan. Geukheun lé Allah Taala, "Wahai Nabi Allah Adam, jangan kamu sentuh perempuan ini sebelum engkau menyerahkan mahar kepadanya." Tanpa basa-basi, langsung neutanyong lé Nabi Allah Adam, "Wahai Allah, peue mahar?" Dalam satu riwayat, "Sallu ala Nabi." "Wahai Adam, meuseulaweuet lé gata keu Rasulullah." Meuteukeujot teuk Nabi Allah Adam. "Wahai Allah, keu soe meuseulaweuet?" "Keu Nabi Muhammad." "Soe Nabi Muhammad nyan?" "Wahai Adam, sallu ala Nabi. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab merupakan seorang rasul, seorang nabi, penutup segala nabi-nabi." Neukalon keumuliaan Nabi Muhammad. Di dalam Al-Quran, watée tabaca-baca Al-Quran, geutanyoe sering tareumpok ayat, "Ya Musa." Ya kan? "Ya Daud." "Ya Isa." "Ya Ishaq." Ayat keupadum nyang neuseuru lé Allah Taala, "Ya Muhammad"? Hana kan? Hana. Nabi Muhammad hana neuhôi nan langsong lé Allah Taala di dalam Al-Quran. Karena berkat kemuliaannya Nabi Allah, maka neukheun dengan kata-kata yang lain. Hanjeuet kupeugah malam nyoe. Kapan-kapan na dakwah kupeugah. Mah na meusambong teungoh. Nyang neukalon mak keumuliaan. Ban ka meunan geumeuseulaweuet lé Nabi Allah, lé Allah Taala bak Nabi Allah Adam, maka neumeuseulaweuetlah. Sehingga itulah maharnya Nabi Allah Adam dengan Ibunda Hawa. Maka mak, Keuturonan Ibunda Hawa nyan mak, teutap tari. Nyan kalon ureuëng droeneuh kiban tari-tari wajah droeneuh. Memang lakoe droeneuh hana salah piléh. Kiban tari-tari. Karena geutanyoe aneuëk Ibunda Hawa. Aneuëk Ibunda Hawa nyan teutap tari sampai kiamat tiba. Maka neukalon ureuëng inong. Leubeh-leubeh dari Samalanga keunoe. Nyan teutap tari-tari ureuëng inong. Pakaian sopan, jilbab rapi, bajée meusyar'i, rok meusyar'i, na sidroe-droe nyang sôk lu keutat, bajée keutat, nyan peue tapike aneuëk gob. Nyang peureulée peugah aneuëk geutanyoe. Neukalon sopan-sopan ni. Ya, aneuëk geutanyoe, geutanyoe pakon aneuëk ka sôk lu keutat, ka geubloe. Soe bloe? Ayah. Pajan geubloe? Bunoe lé geucok péng BLT geubloe ju. Dek, nyang dara-dara, bék pakai-pakai bajée keutat beuh. Jaga maruah droe, jaga wibawa. Adek na nilai plus dalam agama. Rasulullah geubanggakan ureuëng inong. Rasulullah geuangkat derajat ureuëng inong. Bék beuh-beuh droe. Karena adek adalah calon ibu bagi seorang ayah. Bék sampai calon ibu phak luyak barang. Jeulamé 20 mayam. Boh iték angoh watée iruboh. Bék meunan mak beuh, jaga droe, nyang dara-dara jak u dayah, jak beuet. Oh na kuliah, empat bak Ummul Aiman na kuliah. Di Samalanga ada kuliah. Di dayah Ayah Sôk Jeunieb juga ada kuliah. Semua dayah uroe nyoe ka na kuliah. Jak kuliah. Kuliah itu penting. Sabab ukeue singoh pulang geutanyoe teungku-teungku, meunyoe hana sarjana meutakutbah hai bi. Bék tajak peugah tajak kuliah hana masa depan, jak beuet nyang na masa depan. Nyang jak beuet pi kuliah gata gelap-gelap ka lawét nyoe. Pane na meunan, beuet penting, sikula penting. Dua i harus takolaborasikan supaya gét agama nyoe, kuat agama nyoe. Han teugak syariat Islam bak teungku tok. Karena bak teungku nyoe hana pangkat dan jabatan, cuman geupeugah sagai. Peugét amar ma'ruf nahi mungkar. Man untuk jalankan, untuk eksekusi, pane kamoe teungku. Man meuseu teungku tamat SD. Angkeuh geupeugah-peugah tok. Maka jih peureulée jak beuet, peureulée jak kuliah. Maka droe keu nyang dara-dara bék kameukawen ngon teungku, hana masa depan. Tameukawen ngon abang-abang nyang na péng, bandar chip. Teupuk sigoe ndeuk. Nyan ban beureukat keumuliaan Rasulullah. Maka neukheun lé Allah Taala, "Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alan nabi." Wahai orang-orang yang beriman, bersalawat gata kepada Rasulullah. Jangankan geutanyoe makhluk, binatang nyang meuseulaweuet keu Nabi. Contoh, glang. Dalam saboh hadis, glang nyan, glang nyang takuh-kuh lé geutanyoe taboh bak mata kawé nyang tajak tiek lam krueng kana, tiep-tiep uroe Jumat dimeuseulaweuet keu Rasulullah 40 goe. Maka droeneuh bang nyang hobi-hobi keumawé, sigohlom neucawiek glang keunan bak mata kawé neumeuseulaweuet droeneuh ilée. Bék sampai lheueh neucok glang, glang hana meuseulaweuet, idroeneuh pitan. Meuseulaweuet beuleueng. Karena ureuëng nyang tem meuseulaweuet akan teuntram udeb, pikeran geutanyoe teunang, masalah selalu ada solusi. Neukheun lé Allah Taala, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Ureuëng nyang bertakwa keu Allah geubri solusi lam udeb. Salah satu tanda ureuëng nyang bertakwa mak adalah ureuëng nyang peuleueh meuseulaweuet keu Rasulullah. Nyan bahagian daripada takwa, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Akan geubri rezeki lé Allah Taala. Tanyoe mukat. Dagangan teulanca deungon tameuseulaweuet. Dalam saboh tarekat neujok lé Habib Umar. Apabila geutanyoe nyang mukat-mukat, nyan nama geutanyoe tageujok lé Habib Umar. Geuyue baca Fatihah, surat Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, kemudian baru geuyue buka keudè. Insya Allah beurkah udeb, beurkah rezeki, dagangan teulancar. Tapi bèk neujak baca doa nyan, neupraktek riba dalam. Nyang kucuti nyan. Oh, nyan hana paih kisah meunan Teungku. Neukalon neukheun lom lé Imam Suyuti dalam saboh kitab. Wa qala Imam Suyuti, "Ma min baitin au masjidin au mahallatin." Apabila bak saboh teumpat na teujadi pembacaan salawat kepada Rasulullah, baik itu masjid, meunasah, atau saboh-saboh teumpat, illa haffatil malaikah ala hadzal bait awil masjid awil mahallah. Maka saat nyan para malaikat neutreun, neubuka sayeuep neuh, maghfirah, neulakée keuampunan bak Allah Taala keupada geutanyoe ureuëng nyang duek bak teumpat nyan. Maka di ateueh ulée geutanyoe saat nyoe na para malaikat nyang sedang beuteureubangan geulakée keuampunan desya bak Allah Taala keupada geutanyoe. Taakui mantong, taakui, tasadari bahwa geutanyoe adalah hamba nyang beulumuran deungon desya, mak, ayah, aduen banmandum. Le that-that desya nyang ka lheueh geutanyoe lakukan. Judi rot geutanyoe, mabök rot geutanyoe, zina rot geutanyoe, meulakukan harta haram rot geutanyoe, hana jak beuet rot geutanyoe, tinggai seumbahyang rot geutanyoe. Le that-that desya nyang ka lheueh talakukan di masa lalu geutanyoe. Taakui atawa hana, teuseurah. Maka neukheun lam saboh hadis nyang laén. Anteuk meuteun peugah lom. Peurtanyaan jih meunoe. Boh ka. Sampai pajan teuma? Boh ka. Hai. Sampai pajan udeb geutanyoe mak lam maksiat? Sampai pajan? Jih harus na durasi waktu nyang terbatas. Sampai pajan tameujudi, sampai pajan mabök, sampai pajan peubuet nyang hareuem. Sampai pajan, ya inong-inong meuagam bahasa kasa, ya agam-agam meuinong, sampai pajan? Oh, taseuôt sampai óh maté, bereh. Hana mungken mak udeb sabe-sabe lam maksiat, tidak mungkin. Rezeki ata Allah bri, tempat tinggal ata Allah bri, dumpu-dumpu fasilitas dunia ata Allah. Sudah saatnya kita sadar, insaf. Tabeudôh sipeurlhée malam, taduek di hadapan Allah. Ya Allah, lôn hamba berlumuran dengan dosa, ya Allah. Lôn memang pernah berjudi, ya Allah. Lôn pernah pajoh harta hareuem, ya Allah. Lôn pernah berzina, ya Allah. Lôn akui bahwa dosa zina nyan dosa rayeuk. Sebagaimana neukheun lé Imam Syafi'i, "Az-zina dain." Zina itu adalah hutang. Soe mantong nyang meuzina, seorang ayah, meuáh bahasa kasa, yang pernah melakukan zina, maka aneuk akan hadir untuk berzina bayeue utang yah. Andai kata ayah hana pernah berzina, tapi aneuk berzina, maka anak itu adalah tukang buat hutang. Di saat na cucoe geutanyoe yang merupakan aneuk si pelaku zina akan dijak meuzina untuk dibayeue utang mai, utang yah. Maka jangan heran, di saat intisyar zina, zina merajalela, karena neupeugah lé Rasulullah dalam saboh hadis, salah saboh tanda donya keuneuk berakhir, salah saboh tanda donya geuneuk gulong lé Allah Taala, maka kamu akan menyaksikan, kamu akan menonton zina terjadi di mana-mana. Maka jangan heran. Pakon? Karena memang donya nyoe lucut that. Donya nyoe sibeuôt sapo teuk tinggai geubri lé Allah Taala. Meunyoe prediksi Imam Suyuti di dalam kitabnya, umu donya meunyoe takalkulasi uroe nyoe leubeh kureueng 63 thon. Leubeh kureueng, nyan dalam satu riwayat. Neubayang keudroe, uroe nyoe padum ka durasi umu donya. Maka hai ayah meutuwah, aduen-aduen banmandum, pakèk umu nyang geutitipkan lé Allah Taala nyoe untuk tataubat dosa geutanyoe. Nyang bèk putôh asa. Nyoe nyang yo teuh. Tanyoe putôh asa terhadap keampunan Allah Taala. Bèk. Dosa yang pernah kita lakukan tabanding dengan keampunan dari Allah Taala kecil. Beuôt dosa nyang tanyoe peubuet meunyoe tanisbah kepada keampunan Allah. Keampunan Allah yang jauh lebih besar. Seolah-olah neukheun lé Allah Taala meunoe, "Hai, idroe pernah berjudi, ya? Ureueng laén beungèh keu kah, ha? Woe keunoe bak lôn. Droe pernah berzina, ha? Ureueng laén dipeujiôh kah, ikalon muka kah beunci, woe keunoe bak lôn." Allah mak kok sayang keu ureueng nyang tobat. Neukalon contoh. Sidroe ureueng hamil di luar nikah. Hamil di luar nikah. Lheueh masa kehamilan melahirkan. Karena hék mak bak sidroe bak peulahé aneuk, sehingga keadilan Allah Taala bak peulahé aneuk zina juga geubri pahala. Kon berarti, oke, ku nak mita pahala rot na, ya, kupéh keu ngon ulèe miet. Nyang peureulèe taneuk peugah peue? Nyan ban brat pengorbanan seorang ayah bak peulahé aneuk, sidroe mak bak peulahé aneuk. Sehingga walaupun aneuk di luar nikah tetap geubri pahala lé Allah Taala. Coba bayangkan, anak yang geutanyoe lahirkan dari ikatan nikah yang sah. Lakoe geutanyoe bèrèh. Hai teuh bèrèh watèe meunikah, wali sempurna, Hana pasék. Ma uroe nyoe takalon, rata-rata uroe nyoe wali dara barô, karab peunikah aneuk barô seumayang. Hai ka jeuet cit, ketimbang hana sama sekali. Man na sah? Hai sah, ma ragu-ragu teuh. Hai sah.